Mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing nit anai kơmơi, dua ayŏng adơi kơmơi anai. Yơh lĕ. Kiăng tơlơi ră ruai ñu ih gah tơlơi Đê Mdrak Niu. Đê Mdrak Niu. Tui kơ pô gah anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Đêga Niu. Hlâo dih lĕ Jrai Niu Free. Jrai. Leh dơ̆ng Jrai Niu Free anŭn, kâo mŭt tui dua wă dua bit anai. Jing anai Đêga Niu. Yua hơget lĕ tơlơi tui hăng kâo pô, kâo pơdah ră anai tơlơi pơthưr lĕ kiăng kơ abih bang bruă kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Sui thun jun blan laih ta tơngă hlŭn arăng anai mơ̆. Yơh lĕ. Anai ih hmâo pha ria lĕ yơh. Msĕ yơh, tơlơi hlŭn yang ih hô ai. Lĕ. Yua anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang tui ană tring plei pla ta ră ruai lĕ bruă anai hiư̆m pă lĕ sui thun jun blan laih. Leh dơ̆ng lu arăng tơña, tơlơi đaŏ. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ. Hơget ta đaŏ hơget tŭ yua ta anŭn ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ ñu kiăng ta hmâo tơlơi čang čang rơmang. Tơdah tơlơi đaŏ hmâo tơlơi čang rơmang anŭn. Snăn anai kâo čang ih mơ̆ ih wa ñu. Hlăm tơlơi đaŏ drơi anŭn yơh. Đaŏ anŭn lĕ ñu pia tơlơi doh jăk ih, tơlơi ñu pia gum guôp, luă gŭ, đu gưt. Ƀuh yơh. Tlâo mta tơlơi adôk ñu lĕ ƀuh yơh, adôk tlâo mta anŭn. Anŭn msĕ snăn. Si ngă jih kơ tơlơi đaŏ anŭn, si tơlơi đaŏ drơi, si drơi čang. Ñu pia, ăt drơi hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆, leh anŭn si drơi čang tơlơi drơi đaŏ anai. Ih kâo, si ngă djuai ania drơi čang, si ih bi mĭn kơ tơlơi đaŏ. Ok. Yua anŭn kâo tui duah tui sem Yuan yơh, ñu kâo suy ngẫm, Yuan pơhiăp Yuan suy ngẫm lời Kinh Thánh. Đa anŭn hướng dẫn đa či dịch ƀing ta kiăng ta hrăm anai yơh. Anai lĕ pơhiăp lời Kinh Thánh mơ̆n anai. Anai lĕ pơhiăp anai ñu lĕ yơh anai. Kinh Thánh ñu mang lại hy vọng. Anŭn met wa. Čăm hră anai lĕ arăng soạn thảo laih. Kơ tơlơi anai. Anŭn ta pơmĭn yơh, Kinh Thánh mang lại hy vọng kơ tŭ yua ta. Anŭn kâo tŭ suy ngẫm. Kâo tŭ pơmĭn pơhiăp anai lĕ, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi čang rơmang. Phân tích. Yơh, yơh. Yua anŭn tơlơi čang rơmang anai. Kâo kiăng tơlơi čun tui ih tơña anai. Guăn, kâo lŏ tơña čang kơ ih nŭm wa ñu. Ok. Anŭn msĕ si drơi ƀuh ih, hlăm dŭm hră tơlơi Ơi Adai blŭ. Hlăm dŏ sa čô mơnê. Plah wah gŏ sang ñu hơung ñu anŭn yơh. Ƀiădah anŭn bi dŏ ung ñu mơ̆ thâo djŏ hŏ ñu, ñu bi rŭng bi pŭk ung ñu đuaĭ ăl yơh jing. Bi ñu čang kơ ung ñu wĭt si ngă ñu iâu dih blŭ đĭ mơ̆ dưi, iâu dih blŭ đĭ mơ̆ dưi. Anŭn ñu nao iâu sa hlơi pô dưi, mtao anŭn yơh. Ñu nao iâu sa blư̆, mtao dŏ huă. Mtao laĭ ka kâo hmâo ôh, lui dêh kâo nao. Mtao mơ̆ ư anŭn yơh. Anŭn lŏ tal dua ñu nao iâu mtao dŏ pĭt. Mtao lĕ guôn ih jai kâo pĭt. Lŏ iâu dêh guôn kâo nao hma. Ñu nao, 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 nao tui si mtao ngă, anŭn snăn kâo čang ih mơ̆ ih dŏ anŭn lŏ wa ñu. Anŭn ñu pia tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang drơi ñu pia phân tích anŭn. Drơi suy luận, drơi suy nghĩ. Si ih ƀuh, hlăm tơlơi đaŏ anŭn. Ok. Anŭn msĕ snăn. Anai anŭn, tơlơi anai lĕ ñu či hiăp tơlơi Yuan pơhiăp Yuan yơh anŭn nghĩa bóng ih. Nghĩa đen. Nghĩa đen. Tơlơi Jrai lĕ tơlơi hiăp wang tlê. Gah kơ ih kơ tơlơi anai lĕ. Ñu pia mă dleh hrơi lăng. So sánh ñu pia. Tơlơi Yuan anŭn pơhmutu anai Yuan yơh ví dụ. Ví dụ. Anŭn anai kâo tơlơi čun kiăng đah klă anŭn yơh. Jing mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta sui thun laih hĕ. Yơh lĕ. Ngă hlŭn arăng. Ataih mơ̆ng amĭ, ataih mơ̆ng ama. Jing plei pla ta, hmâo pô ta hiăp, pô hlơi pô kơ ta ôh. Yua ta lĕ jing mơnuih tĭt druai. Pô pô tơ anai ta kăn thâo kơnăl lăm yơh. Anŭn. Yua anŭn hă anai, tar ƀar lŏn ala anai, hlơi khua phat kơđi ƀơi kơ ta. Anŭn ta ƀuh mrô sa, ta hơdip lŏn ala anai lĕ. Ta kơnang kơ Mi yơh. Yơh lĕ. Mi lĕ hă anai ih thâo Mi, mơnuih pơdrŏng sah anai. Mơnuih rơgơi kơnuk kơna anai, mơ̆ ñu hmâo prăk ñu ngă ƀơi yơh. Yơh lĕ. Ta ƀu hmâo prăk anai tleh mơ̆ ñu phat kơđi ta anai yơh. Yơh lĕ. Ta lĕ jing pơhmutu tui ih ră anai hă anai lĕ jing mơnuih anai blâo. Hmâo ung ôh. Hmâo ung. Sai huă ñăm ƀơ̆ng kăn hmâo. Pơ ia phat kơđi ta hmâo prăk blơi ia ñu mơ̆n anai. Ia sang arăng anai ƀu hmâo ôh jing. Si ngă ñu ƀuh tui ih ră ruai anŭn, ih ruai anŭn, ta lĕ tui ih tơña anŭn lĕ tui kâo lĕ ƀuh anai. Sa čô bơnai djai ung lĕ, ñu nao nao tlam yơh pô phat kơđi. Pô phat kơđi anŭn mơguah ñu nao tlam ñu nao tơdah pô phat kơđi anŭn lĕ. Ƀu ngă brơi kơ ñu. Pô ơi mtao anŭn lĕ, ăl yơh, anŭn ơi mtao anŭn lĕ. Huĭ pô bơnai anŭn prŏng tơlơi hơdip ñu lu đơi. Ƀuh ñu pơkra brơi yơh. Ñu pơkra brơi yơh. Yua anŭn kâo dŏ tơlơi čun anai. Ayŏng adơi amĭ ama plei pla dŏ čar rơngiao. Lui bĕ bruă, bruă ta kiăng yơh. Mă 2001 ta tơgŭn yơh anai. Gŭn yơh. Leh, leh, gŭn yơh. Leh, leh, gŭn yơh. Anŭn kâo dŏ pơmĭn anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, kâo rơngot mơ̆, kâo tơlơi anai. Tơdah ta ƀu mơ̆ng ngă ôh tui bơnai blâo anai, djai ung anai. Rin ƀôn anai lĕ, ta nao yua ta prăk, ta hmâo. Mi ta thâo yơh pô mơtao pơdrŏng biă mă ñu. Pơdrŏng biă mă. Ñu hmâo tơlơi dưi abih bang. Samơ̆ tơdah ta nao mă wơ̆t lĕ, mơi ngă pơdah lĕ, kră. Lĕ gơ̆n yơh. Mi pơkra, pơkra. Gơ̆n Mi pơkra, ñu pơkra mă. Anŭn anai kâo lĕ anŭn, kơ ta ƀuh anŭn. Gleh yơh. Anai yơh ung kơ anai yơh. Gleh yơh. Gleh yơh. Kơnơ̆ng dŏ tơgơ̆n, tơgơ̆n ñu djai yơh čă. Anai anŭn. Nah. Ƀuh ñu pơnanao yơh. Anŭn mơ̆ng anŭn. Pô khua mơtao pơkra yơh kơ ñu. Nah. Tơ anŭn, kơ ta kơ ƀuh anŭn. Ta khŏm ngă, ta khŏm nao, hrơi anai ka nao, ka kiăng, hrơi gih, hrơi gih kơ anai. Nao. Nah. Ñu ƀuh ñu ka ta tai. Nah, tơ anŭn. Snăn jing kơ tơlơi anai sĭ ƀuh. Hrơi anai mơtao mơ̆ nao ôh kơ ñu mơtao tŭ pĭt. Ƀuh yơh. Lah. Ƀiădah si ngă, Yuan lĕ ñu năn lŏng mơ̆, ñu ih dŭ ai mơ̆, hê đê lĕ. Yơh, yơh. Pran jua ñu mơ̆ hmâo tah. Gih ñu lŏ nao dơ̆ng. Gih mơtao lĕ, ôi, kâo nao hma, kâo mơ̆ hma bruă ai ôh. Sĕ si ñu phớt lơ tơlơi yêu cầu ñu. Kâo dih ñu lŏ nao dơ̆ng, ya ñu huĭ ñu ƀun rin, ƀun ple ƀuh yơh. Hrăp hrăp si mơtao laĭ kơ ñu. Mơ̆n đa yơh tơkrah gŏ sang kâo anai anai mơtao năm kra yơh. Kra yơh. Mơtao năm kra, hlơi lŏ dưi ñu pia dŏ. Sĕ si phớt lơ boh blŭ mơtao mơ̆ pô lŏ dưi ôh. Lah. Snăn mơ̆ anăk Đêga či čang tơi. Anŭn yơh. Hrơi anai, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, phung kahan yang ƀun đuaĭ ƀơi leh anai yơh. Yơh, yơh. Ană kâo kơ quốc tế si ngă arăng ka mkra ôh drơi ƀuh tơdah arăng mkra jing yơh. Kơ gŭ tơ anŭn si ngă, truh kơ năm 86, 200 čô ñu nao čar Mi anai yơh. Truh kơ năm 92, 407 čô jih yơh, mơ̆ lŏ hmâo ôh. Ƀiădah si ngă tơtlôn anŭn lŏ tiếp dơ̆ng ai kơ klĕ ană. Kăn ră lŏ mkra mơ̆. Hlŏng truh kơ hrơi anai, ƀuh yơh, năm 2022 anai. Drơi yơh anai. Nanao, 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 mơ̆ mơdê ôh, anai djai ung kơ đuaĭ, anai ƀun rin kơ đuaĭ anai. Yơh, yơh. Hlâo lĕ anai dih ñu mkra. Yơh, ngă bi rŭng bruă ñu lah. Yơh, yơh. Si ngă mơtao dơgăt dơgĭn anŭn sĕ lĕ ôh tơ Mi dih. Nao hưn, nao hưn, nao ih măn đa yơh ñu anai, ñu mkra hlâo ih dih. Mkra hlâo. Nah, ih ƀuh yơh, mơ̆ hmâo đač ôh. Anŭn arăng ih dleh klĕ đưm jih klĕ anai si ngă. Ñu pia ih dleh brơi kơ drơi ră anai. Yơh, yơh. Tơdah dŏ tơlơi hriăm anŭn drơi thâo ƀuh, drơi thâo dlăng, drơi thâo ksiêm jing ih dleh kơ drơi. Mơ̆ hmâo lŏ hơ̆t ang ôh. Yơh. Snăn jih jang ayŏng adơi Jrai lĕ ƀing rơgơi. Ƀing rơgơi arăng huĭ snăk wa. Arăng huĭ yua ngă ñu kơnâo. Yua anŭn djŏp dŏ dŏ. Kơnuk kơna klin ih dlăng ñu bi mdjiê ñu tàn sát. Ih muăn anai, mrô anai, msĕ si dŏ ih thim ƀun yă anai. Phung anŭn ƀu djơ̆ ai ôh hŏ, giám đốc dŏ bảo tàng, ñu pioh, ñu pioh dŏ dŭn kơnuih ai đưm. Ñu pia sang dlông wa anai ñan blah đang ƀuh yơh. Čeh yang brăng băng gri ƀuh yơh. Čưng pan anai ñan dhŭ ñu pioh jih. Snăn dŏ người bản địa si ngă. Arăng ih muh, ih đê yơh, ok, ti sang anai, ti čing, ti čeh anai, ok, arăng công nhận. Snăn Yuan ñu bi rai hĭ mơnuih anŭn. Thŭn anai, ka jih ôh čeh čing kơ ka čah ka rai ôh sang pơk kơ. Thŭn dai, 10 thŭn, 50 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn jih yơh. Ti bản địa ih mơ̆ hmâo ôh, nah, snăn nač Yuan ngă. Anŭn ñu laĭ mất văn hóa là mất tất cả. Còn văn hóa là sắc tộc đó trường tồn mãi mãi, ñu laĭ ƀuh yơh. Snăn jih klĕ anŭn drơi ƀuh. Dŏ arăng ih dleh, dŏ arăng lač jing, tơdah drơi thâo yua jing kơ drơi hrơi anai yơh. Yơh yơh. Snăn sĕ lĕ kơ anai. Leh leh mai dê. Jih bruă leh leh dŏ guôn anai, dŏ guôn tơ anai, ok, Mi lĕ 100 thŭn kăn lŏ, lŏ ƀuh mơ̆. Ƀu djơ̆ Mi ñu nao ngă tơ ôh. Mi tơdah ñu nao ngă ñu soh về luật pháp quốc tế, djơ̆ mơ̆. Čar ih, ih ngă. Tơdah arăng djai ih, ih hưn hơ ñu, ñu srăng nao. Ñu pia, msĕ si ñu lač brơi kơ pô anŭn. Ƀiădah pô anŭn mơ̆ gưt ôh si ngă ñu srăng, ñu yua vũ lực ñu pia, ih ƀuh yơh. Snăn kơ ñu, msĕ si dŏ ih lač hơdang anŭn jik anŭn trŏk tơrŏng. Kruah ƀơ̆ng tăm, ñu tăm ƀơ̆ng kruah, ñu ƀuh yơh. Ih lač jing hơdang, anŭn kơ wa ñu. Yua anŭn brơi pă mơi ih ƀuh laih, tơlơi mơi rơwe kơna anŭn yơh, brơi ta thâo sang, thâo pơñen ƀuh klă. Pơ sa dơ̆ng, ană plơi ƀuôn sang ta ña, tơlơi đaŏ. Ta čang rơmang, kơ̆t ta čang rơmang. Anŭn lah. Nah. Anŭn anai kiăng tui kâo tlaih čun. Čang rơmang, čŭk tŭ čang rơmang djơ̆ mơ̆. Anŭn ta čang rơmang djai mơ̆. Ta hmâo anai ñu pih pang, ta hmâo pô hlơi čang rơmang djai. Ta čang rơmang tơlơi rơngai anai, tơlơi mơak anai. Tơlơi pơdrŏng sah anai. Kông djuai ta đĭ piar, pih ƀơ̆ng yơh. Anŭn ta čang rơmang. Suaih sem lai. Samơ̆ pơhiăp Ơi Adai ñu trong Kinh Thánh ñu lĕ anŭn, ñu yua anŭn, ñu yua đức tin mơ̆ hy vọng ñu lĕ. Kơ̆t ta djơ̆ mơ̆ ih čang rơmang ih ƀuh Ơi Adai. Anai ñu tan ta ƀuh Ơi Adai, ih djai kah ih ƀuh Ơi Adai. Nah. Yua kơ Yêsu ñu djai laih, lĕ ñu glaĭ pơ adai dih, ñu hơdip glaĭ, ñu glaĭ pơ adai. Tan anai ta ih djai kah ih dưi nao pơ adai. Ơi Adai hrih pơjing ta ƀơi lŏn anai ta khŏm djai. Ta khŏm plih hĭ jing ao anai. Drơi jing ñu pia ñu hrih hŏ lŏn ala. Ñu wĭt khŏm lŏn ala. Dah ngăt drơi jing, dah drơi dŏ jăk, drơi wĭt ƀun jăk Ơi Adai, ƀuh yơh. Snăn yơh năng ai ñu. Anŭn, samơ̆ ta anŭn, samơ̆ ñu brơi ta kiăng čang rơmang, kơ̆t ta čang rơmang, anŭn ta yua ană ƀuôn sang ñu yua tŭ đặt câu hỏi kơ ta ră anai. Tui anŭn. Anŭn kâo pơblang kơ ñu anai, anŭn kâo kiăng pơhmutu. Pơhmutu brơi klă, pơyên thâo pơklă. Anŭn sa čô, ngă, kâo ngă kơngan yơh hŏ. Sa čô mơnuih pơ Mi dih, mơ̆ng krơi kâo ri dlê mơ̆n. Ñu 78 thŭn laih. Samơ̆ 78 thŭn lĕ, ñu nao mă bằng cấp 12. Bằng đại học ñu. Kâo hmâo bằng prŏng, bằng đại học, bằng 12. Anŭn sa čô hơđeh anai nao ôh ơi. Ih mă bằng kơ ih tŭ yua ñu tŏ kơ čơnă. Ơ čô ñu lĕ. Bằng kơ anai lĕ tơlơi hrăm. Abih bang bruă Yuan pia học đi học mă hmâo tơ ñu. Anŭn yơh ayŏng adơi ta plơi pla tơ lĕ, ƀuh kâo tha kơ kâo kiăng hrăm dơ̆ng. Kâo mơduôn kơ kiăng krŭ dơ̆ng ñu lĕ. Wơ̆t pơ Mi kar kaĭ, wơ̆t Việt Nam kar kaĭ yơh. Ta pơmĭn tơ anŭn, anŭn kâo ƀuh lăng soh yơh. Jing tơlơi ta hrăm. Klĭ ta anai thâo brŭ thâo djai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Drah kơtăk ta anai ta thâo luč. Samơ̆ bơngăt lĕ mĭn ta thâo luč lah. Dŏ nanao ta ih hrăm mơ̆ng ƀai ih dŏ nanao ta anŭn. Ta bơngăt ih dih dŏ hmâo tơlơi mĭn nanao. Anŭn anai ta đaŏ Ơi Adai ta kơ ruai luăt mơ̆n. Ta pơyơr Ơi Adai rĭm hrơi čuh. Ih thâo lĕ hĕ? Ƀing đaŏ ñu thâo yơh. Sa hrơi tơi ñu lĕ. Pă dram gơnam ih dŏ bơngăt ih pơnăm. Ta pơmĭn lăng hiư̆m anŭn, kâo pơyơr Ơi Adai lĕ bơngăt dŏ mơ̆n, ta ih lui dram gơnam ƀơi lŏn ala anai lĕ, bring thâo yua, mua thâo reh ñu lĕ. Lĕ dăp thâo duah sem ñu lĕ. Ih pơyơr Ơi Adai ƀu hmâo luč ôh. Sa hrơi tơi, dram bơngăt ih dŏ, ƀơi bơngăt, dram gơnam ih dŏ pơnăm mơ̆n. Ƀu hmâo pha rel lĕ bruă đĭ čar met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ngă hiam mơ̆ čang čai lŏn ala anai. Ih hiam, pơ bơngăt ih hiam mơ̆n. Ƀơi lŏn ala anai ih tơlơi đaŏ kăn thâo krăn. Dŏ tơlơi dăp, dŏ pơdjai mơnuih, dŏ lu tơlơi soh sat. Anai bơngăt ih ƀu tui ôh anai. Ƀu tui ôh. Luật Ơi Adai ñu kăng snăk. Luật lŏn ala gơ̆ msĕ mơ̆n anai, ih ƀuh yơh. Tơdah ih ngă lu mta tơlơi mơnăng ƀu djŏ, ih ƀuh yơh. Msĕ si mrô anai bi mdjiê mơnuih ti vùng ƀuôn kâo dih, ih ƀuh yơh. Arăng mă yơh. Mrô sa drơi ƀuh ñu koh gơ̆, ih ƀuh yơh. Jing đó là tội giết người, ih ƀuh yơh. Tal dua si ngă ñu mă hĭ tơhăn đa gơ̆, ñu mă điện thoại đing blŭ gơ̆. Ƀuh yơh, ñu mă hĭ phê gơ̆, tlâo mta ñu mă jing tội cướp. Cướp và giết si sang jing. Ih ƀuh tơdah ñu pia cướp dŏ đèo anai, đèo Phượng Hoàng dŏ Nha Trang lah. Dah hmâo mă ih lĕ, ih mơ̆ gŭn sŏ ti sem mơnuih ôh, ih gang lĕ mơnuih arăng đuaĭ, mă ih lĕ ñu pia dưới khung ñu xử ih 15 năm. Trên khung lĕ 20 năm hoặc chung thân tử hình ƀuh yơh. Snăn ih kơi anŭn ñu srăng nao wĭt jing dua khung xử ñu. Sa tội giết người, dua lĕ tội giết người, sa anai hŏ, tội giết người, dua lĕ tội cướp, yua trộm cắp ôh. Cướp, tăm yơh mă tĕk ngăn, ih mdjiê mơnuih. Cướp, tlâo lĕ dah ñu hmâo dua tlâo čô pơdlông tội, hmâo tổ chức, có tổ chức. Kơtrŏ mă ai tăm yơh. Có khả năng arăng tử hình ñu, kâo bình luận anŭn, kâo phân tích lĕ. Snăn mơ̆ dŏ tơlơi dŏ ñu pia lŏn ala, leh anŭn tơlơi Ơi Adai blŭ ƀuh yơh. Bi Ơi Adai blŭ lĕ ñu dih ñu pral hĭn. Ñu mơ̆ dŏ kơ mưt msĕ si lŏn ala ôh. Lŏn ala drơi ƀuh leh koh leh mdjiê mơnuih ñu hmâo sĕ kĭ. Kĭ ih mdjiê mơnuih, leh kĭ ih tlĕ kơphê, leh kĭ ih tlĕ ih deh. Ih ƀuh yơh, kĭ ih mă điện thoại ñu hmâo kĭ ai, ñu hmâo ba rem ai. Bi Ơi Adai lĕ sa čô ih đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh kơ mô̆ pô riêng gah ih, si ngă ñu mtă 10 mta tơlơi phiăn. Tơdah ih lĕ lă kơ mô̆ pô riêng gah ih, jak ih plĕč ih snah lă ih wĕ kơ ui mơ̆ng ih. Ƀuh yơh, jing tơlơi anŭn ñu đăm čŏk mrŏk ih ôh. Ƀuh yơh, Ơi Adai ñu găn lĕ ñu dih. Ñu brơi ih nao. Tơdah ih čang mă mơnơ̆ng arăng. Yơh, ngăn dlăng wĕ yă ih ngă ƀuh yơh, lă dlăng wĕ yă ih ƀuh. Tơdah ih čang mă dŏ arăng, ih khăp ih sơbĕ ngăn ih jak. Đăm truh ôh kơ mơnơ̆ng arăng dih. Tức là ñu mơ̆ brơi ih tlĕ ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu kăng hĭn. Anŭn, snăn drơi ƀuh. Jih hlăm tơlơi anŭn, anŭn drơi ƀuh, ñu pia drơi so sánh dŏ bruă Ơi Adai hŏ bruă lŏn ala ñu kơbưi snăk ƀuh. Ƀiădah ñu čang tương đương msĕ mơ̆n. Ƀiădah drơi rút ra msĕ anai kơ anai bài học kơ drơi anŭn. Si pia bài học kơ drơi. Sui lĕ lŏn ala ia djuh drơi anai yơh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, đơ̆ng mrâo ênuk drơi anai hŏ. Ka ƀuh dŏ tŭ dưn ôh. Ƀiădah drơi djai lah snŭk snăk. Lŏn ala drơi đến nỗi tơl jih mơ̆n. Ƀiădah mơ̆ng ayŏng adơi lač si ngă ñu lač mơi adơi leh leh leh. Jih bruă leh ñu leh. Tơguan Mi mkra, jih bruă leh. Ƀiădah dlăng lăm mơnê djai ung kơ anai mơnê kơnap ñai kơ anai si ngă ñu ngă ñu nao nanao ñu dih. Nao nanao. Ñu nao kơ mtao mač brơi kơ ñu. Mơ̆ mthê ôh drơi hrơi anai. Tơdah drơi mơ̆ nao, lui kơnŏk ai kơk. Mơi si mơi thâo mkra, tơkrah gŏ sang ih jak leh, Mi Prăng leh djai ƀuh yơh. Anai ih nao mkra ih soh. Kơdră phiăn kơ ƀut čar gŭm. Mi ñu soh. Tức là ih bi msao. Ih bi čĭk bi čăm bi koh bi tlŏ. Ih iâu arăng nao. Leh anŭn arăng srăng mkra, si tơlơi ih čang, ih ƀuh yơh. Snăn kơ ih srăng mâo tơlơi dưi. Ñu pia ih mâo lŏn, ih mâo čar, ih phải rŭ mŏ. Tơdah ih rŭ mŏ, ih mâo mâo. Snăn jih tơlơi drơi ngă ƀuôn sang drơi ñu huĭ snăk. Sĕ ñu laĭ lui laih djai, lui laih djai. Băm tơ čar Prăng Thụy Điển anai lui djai, mơ̆n djai, 70 thŭn, anăm ih ƀâo anŭn kâo mơ̆n lui, băm pơ Mi dih mơsĕ mơ̆n. Anŭn kâo laĭ, kơnơ̆ng kâo, kơnơ̆ng ih anai yơh, thâo huĭ ôh. Mơ̆ djai ôh, drơi khăng sĕ ƀu thâo kâo. Anŭn lah ih wa ñu. Jing tơlơi anŭn drơi ƀuh, mơ̆ dŏ djŏ sa tŭk sa mta. Thâo ñu mơ̆ hriăm hră wĕ ñu ih. Anŭn ta mưt kơ met ta, kơ mưt ta pô mơ̆, mưt kơ wa ta, mưt kơ ñu ta mơ̆. Kâo ngŏt jing yơh, yơh, ta lĕ pih păng. Ưn mưn anai wa ñu. Tơmô ih jŏng ngă hŏ. Kâo kăn ƀu du lĕ mơ̆ ih. Laih anŭn kăn trŭt lĕ mơ̆ ih, kăn čur lĕ mơ̆ ih. Lui ih ngă. Dŏ năng ih. Tơdah kâo mơ̆ jŏng kâo tŭ kriêp. Djŏ mơ̆. Djŏ là ñu pô, soh là ñu pô. Kâo không xen, ñu pia không xen vào vấn đề đó. Snăn ñu djŏ. Pơ tơdah ñu êmuh tơmô, tơdah ñu thâo drơi êmuh ñu hŏ. Djŏ mơ̆ kâo ngă anai met, djŏ mơ̆ ngă anai wa. Ñu wĭt laĭ snei. Tơdah tơmô ñu mơ̆ čang xen vào ôh. Kâo kăn thâo lĕ mơ̆n ah, kâo kăn thâo lĕ dơi ah. Tui si ih ngă yơh. Pơ tơdah ñu ƀuh lĕ ñu hào hứng ai tiê ñu lah. Djŏ yơh ih ngă snăn yơh, snăn yơh arăng thâo. Anŭn kâo ƀu mĭn ai. Mơ̆ mơ̆ ôh lui djai, lui djai, lui nanao yơh ñu 70 thŭn sapăn djă anai gơ̆ djai ăt lui djai mơ̆. Si ngă lŏ huĭ anŭn kâo djai gơ̆ dơ̆ng djai yơh anŭn ih ƀuh yơh. Laih dŭm dŏ tơlơi ñu ngă arăng laĭ ñu cộng sản. Cộng sản anai gơ̆ huĭ djai, lui djai ih ƀuh yơh. Ană ƀuh sĕ dŏ sa anai pô. Dŏ ti Kur ñu laĭ kâo mơ̆ laĭ anŭn hŏ. Laih djai tơ ih wĭt wĕ, ngŏh duăm, dŏ tơ Thái wĭt wĕ. Ñu lĕ, nao tơ Mi dih ñu dŏ, dŏ Mi dih ñu. Ñu laĭ lĕ, đaŏ Yêsu, đaŏ luar ñu laĭ. Đaŏ Bhăm, đaŏ luar, đaŏ Ơi Kơk, đaŏ luar, đaŏ kơ ñu kơ sĭt ñu laĭ. Ñu Yêsu ñu, boh, ê boh. Ƀlŏr arăng laĭ ană, sĕ lĕ ih mơčang tlao. Tơ lĕ anŏ sĭt hĭ ñu ană, snăn. Arăng gơ̆ mơsĕ huĭ kơ djai, arăng huĭ kơ djai arăng đuaĭ. Arăng đuaĭ arăng đấu tranh yơh ƀuh yơh. Arăng ngă yơh jing tlaih mơ̆ng tluôn Việt Minh lah. Tlaih mơ̆ng kơngan Việt Minh ngă yơh. Ih kâo. Dŏ ti Việt Nam arăng huĭ. Laĭ arăng gơ̆ lui laih djai dơ̆ng lĕ. Ñu huĭ djai ñu truh Mi. Ñu huĭ djai ñu truh Mi ƀuh yơh. Lŏ laĭ kơ arăng gơ̆ snăn dơ̆ng lĕ. Anŭn arăng laĭ ñu Việt Minh jing djŏ. Anŭn lah, snăn wa ñu jing hlăm tơlơi si ƀuh. Yơh. Yua anŭn kâo bơni ih lu, met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ih kơ lăng kơ ayŏng adơi kơ mơi anai, anai ta ƀuh lu mơta, kơ ană ƀôn sang ta. Ơ lah. Đa ta pơhiăp Ơi Adai ñu phrăm kâo, lĕ lin čô ta thâo. Anŭn ñu lĕ anai. Kâo pơhmutu arăng hmâo tơña kâo mơ̆n. Anai kâo nao tiêu đề pơkŏn anai. Nao tơña kâo. Hiư̆m pă mơ̆n tơi, arăng lĕ anŭn tơngan hnŏ pơyơr anăm brơi ngăn iâu thâo ôh. Anŭn lah ñu tơña kâo. Tơlơi anai anŭn kâo suy ngẫm pih mơ̆n. Anŭn kâo tơlah čŏn pơ ih met wa. Bruă hrơi tơm brơi mơ̆n. Anŭn yơh lu kâo ƀuh ayŏng adơi plơi pla dih. Dŏ čar Mi dih. Bah, kâo ƀu dưi nao pơmĭn hăng arăng lah kâo gun bruă đa boh sum ao sang anŏ, ană biă, ană bơnai kâo ñu lĕ. Laih kâo nao anŭn mŏ kâo ƀu brơi ôh ñu lĕ. Mŏ kâo ƀu brơi ngă bruă đĭ čar ôh lah ñu lĕ, mŏ kâo hil, hơi arăng pơdjai ñu lĕ. Anŭn. Anŭn tơ anai met wa, anŭn tơlơi mơi ruă ruê anŭn lĕ, pih pang ih thâo lĕ. Tơm wơ̆t lĕ tơngan hnŏ, pơyơr tơngan iâu ƀu thâo. Thâo yơh. Ta hă drơi jăn, hă tơngan. Samơ̆ ung hăng mŏ. Pih pang bruă, bruă hiam. Bruă ih nao anăm pơdah mŏ ih thâo. Anŭn ñu yua tơngan hnŏ, pơyơr anăm brơi ngăn iâu thâo. Jing tơngan hnŏ, ană hăm iâu jing mơsĕ ung mŏ. Ung mŏ, bruă ih ngă đĭ čar, ung mŏ bơnai ih ñu kiăng ih čem ñu, wai lăng ñu đôč. Kiăng prăk ñu ƀơ̆ng đôč. Samơ̆ bruă đĭ čar ñu brơi ih nao. Samơ̆ ih thâo lĕ mŏ ih anŭn, ih khŏm nao ngă čô anŭn. Tơ anŭn. Mŏ lĕ boh mơiêng boh mă, ih ƀuh yơh. Si ih jing ih kai anŭn, yua dŏ ih jing anŭn, ih ƀuh yơh. Pơ bruă đĭ čar ƀu kiăng nao ôh. Yua anŭn kâo lĕ brơi ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ană plơi pla, tơngan hnŏ ngăn iâu. Bruă đah kơi lĕ ih khŏm nao anăm liên quan kơ bruă mơnai anăm brơi ñu thâo ôh. Tơ ih hmâo dram gơnam čem ñu ƀơ̆ng, tơ anŭn yơh. Bruă mơnai lĕ, khơi sa ñam lĕ ñu. Yua mă ih, bruă sa ñam ih mơ̆, bruă đĭ čar ih, tơlơi anŭn pơrŭng ih pô. Bruă boh mơiêng ih mơ̆, ai măn yơh anŭn. Jing mơnai yơh, mơ̆ lŏ jing ih kai ôh anŭn. Anŭn yơh. Drơi kai lĕ. Bruă đĭ čar ñu. Bruă lŏn ala, drơi ƀuh mơsĕ si ai Bhăm Êñuôl ƀuh yơh. Ai kơ kơsơr arăng bi mơni sat ñu. Yua yang ngă ñu khăp kơ djuai ana, ñu khăp ƀôn sang. Ih hmư̆ dŏ ƀai mui, amĭ ama čăk siam ƀuh yơh. Ƀiădah kŭt pô lŏn, pô ƀar ƀiêng, ƀiădah kŭt pô lĕ, pô ƀar pin, ih ngŭt snăk arăng hmư̆. Arăng čŏk, arăng hia. Yang ngă ñu jing amĭ ama čăk siam, ñu tăp êlan kơ drơi, ñu djai luč mơ̆ thâo bĭt ôh. Drơi iêng hăng ơi snăk. Ƀuh sang dlông ăn mrŏ anai rup ñu mơtam arăng tơ, ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drơi. Wơ̆t tơdah si drơi jing ñu pia drơi mơnuih, ñu pia jhŏng ƀĭ ala, ƀĭ anŭn, jhŏng hưn dah kơ ñu pia mơnuih djuai ana drơi arăng tŭ juă anai wa ñu. Wơ̆t tơdah drơi hơdip drơi djai arăng ƀâo nanao anŭn drơi bơni nanao. Phung anai ñu jhŏng. Phung anai ñu thâo. Phung anai ñu khăp kơ hmei mơ̆ djơ̆ sa ih ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀu dŏ ih lăng ñu nao lĕ ih lăng arăng ƀu khăp ôh. Arăng ƀu čang ôh. Kơnơ̆ng mô̆ ñu đôč bơni ñu. Bơni kăn arăng ƀu čang ôh. Mô̆ ñu lĕ bơni jai mơ̆, jai či hmâo prăk, mlŏ hmâo prăk arăng lui lĕ gơ̆. Lui gơ̆. Ih ƀuh yơh. Djai mơ̆ ngă. Anŭn pap ñe met wa, anai, dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê lĕ abih bang prăk brơi kơ thâo mơ̆n. Sĭt ngă tơlơi krŭ. Tơlơi phung mô tô anai, anai Tây Nguyên ta yơh. Ƀu prăk ƀu hmâo, mơsĕ ta mơnuih djai ung. Ƀu hmâo bơnai blâo ih jing. Gah Jrai lĕ bơnai blâo yơh, blâo yơh. Hmâo ung, hmâo ană ƀiă, hmâo prăk ôh, nao kiăng ră prăk kơđi kơ ta. Anai, anai, anai yơh. Anăm hmư̆ ôh ƀing pă Mi dih ñu plư kơ ta, anăm hmư̆ ƀing Yuan lĕ gih ngă djai anŭn. Anăm hmư̆ ôh. Nao, anai, nao yơh. Nao, anai, nao. Yuan ñu kơnang kơ Mi mơ̆n, Trung Quốc ñu kơnang kơ Mi mơ̆n, Nga ñu kơnang kơ Mi mơ̆n. Abih bang kơnang Mi ta khŏm nao yơh. Arăng hmâo prăk, ta nao ta pô. Arăng hơblan, hơwăt ta nao. Ta hơblan meo wăt lĕ ta nao. Anŭn kah. Ƀiă ƀiă ñu ăt trả lời mơ̆n anai ƀuh yơh. Ñu lăng lu đe pô nao sĕ mơnê kơnuih nao bi rŭng tao anai ƀuh yơh. Bi rŭng tao. Mơ̆ng dê ôh dŏ hrơi anai. Yơh yơh. Yuan lĕ một người rơi mười người tiến ƀuh yơh. Sa čô anŭn lĕ lĕ sa čô ƀuh, 10 čô lĕ tơtlôn nao nao dơ̆ng. 10 čô dơ̆ng 100 čô dơ̆ng lĕ. Ră ră pơmăn ñu mơtao ñu mơkra anai anai ƀuh yơh. Ñu mơkra dơ̆ng mơ̆ klei tui anŭn. Anŭn lah. Yơh ôh lui, lĕ lĕ lĕ, jăng lĕ bruă, gơ̆n lui, yơh, lui, gơ̆n Mi dih. Ƀuh, hĭ mơ̆ng mă, ƀuôn blang kăn mơ̆ ƀơ̆ng lĕ anai. Anai pap ñe abih bang met wa anai 21 mơnit dŏ ayŏng adơi kơmơi anai ruă ruê. Anai ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih lăng Dega News mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Kơ hơ̆k mơak ƀing ih ayŏng adơi.